күнүнэн күндү оҕолор, убаастабыллаах төрөппүттэр! Эһигини барыгытын Ура каникулы профильнай сменабыт саҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн! Бу быйылгы ыытар профильнай сменабыт биир уратытынан диэн буолуоҕа биһиги интернет нөҥүө үлэлиэхпит. Бу смена устата сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй дьарыктарга, арааһынай мастер-класстарга, араас үчүгэй сүбэлэри, психологическай трениннэри, үҥкүүгэ, ас астыырга, онтон да интэриэһинэй сүрдээх дьарыктарга эһигини бу смена устата 10 күнү быһа бииргэ үлэлиэхпит. Бу сменаҕа үлэлиир дьоннору мин эһигини кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бастакынан билсиэҕин смена куратора Колодезникова Варвара Ивановна. Күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Ура каникулу профильнай сменабытын саҕалыыбыт. Эһиэхэ бүгүн билиһиннэриэм былааны 13 чыһылаттан 24 чыһыллаҕа дылы уон хонук устата эһигини кытары анал программанан үлэлиэхпит. Бүгүн понедельникка Буолуоҕа эһигини кэтэһэр 11 чаастан сарсыардааҥҥы зарядка, 11 аҥаар чаастан кыргыттарга сүрдээх үчүгэй мастер-класс кэтэһэр. Манна ийэлэргитин, эдьиийдэргитин кытары үлэлиэххитин сөп. Декупаж для начинающих диэн манна сүрдээх үчүгэй мастер-классы ыытыахпыт. Уолаттарга буоллаҕына интернет ситиминэн дьиэ условиятыгар туттуллар маллары-салы оҥорууга лайфхак көрдөрүөхпүт. Так, икки чаастан эһиигини кэтэһэр медик сүбэтэ манна буллаҕына билиҥҥи ыарахан ситуацияҕа илиибитин дьиэ условиятыгар ханна баҕарар сылдьаммыт хайдах суунуохтаахпытый, тарааныахтаахпытый сүрдээх улахан манна инструкция бөҕөтө баар эбит, ону эһигини билиһиннэриэхпит. Бүгүн инник үлэлиибит уонна бары активнайдык хас биирдии занятиеҕа кыттыахтаах кыттыаххыт диэн эрэнэбит. Сарсын, сарсын 14 чыһылаҕа эһигини эмиэ кэтэһэрбит. Онлайн платформабытыгар сарсыарда 11 чаастан эмиэ сарсыардааҥҥы зарядка бары тэҥҥэ оҥорсобут, сарсыардабытын чэбдигирдик саҕалыахтаахпыт. Онтон 11 аҥаар чаастан кыргыттарга бу бачча үчүгэй сайыҥҥы кэмҥэ кыыс оҕо баттаҕын хайдах көрүнүөхтээҕий диэн манна эмиэ мастер-класс баттах өрүүтүгэр. Сөп уолаттарга военно-патриотическое занятие ыытыаҕа Рахлеев Иван Федотович Тааттатааҕы хуторскай казачье общество начальнига. Сөп уонна икки чаастан эһигини кэтэһэр Россия моя история диэн историческай паркаҕа онлайн экскурсия. Сөп хасыҥҥы күммүтүгэр инник үлэлиэхпит. Средаҕа 15 чыһылаҕа, эмиэ 11 чаастан эһиэхэ сарсыардааҥы зарядка кэтэһэр. Бары эмиэ көхтөөхтүк кыттабыт, сарсыардааҥыбытын үчүгэйдик саҕалыахтаахпыт. Сөп онтон 11 чаас, 11 аҥаар чаастан хас биирдии кыттааччы манна 15 оҕо кыттар проект Ытык Тааттам диэн бу манна бэйэбит улуснай проекпытын эһиэхэ билиһиннэриэхпит уонна хас биирдии оҕо манна бу проегынан эмиэ үлэлиэхтээх. Икки чаастан эһигини оздоровительнай смена кэтэһэр, ол эбэтэр буоллаҕына хас биирдии киһи, улахан киһи, оҕо бэйэтин доруобуйатын хайдах көрүнүөхтээҕий, күннээҕи массаж хайдах оҥоһуллуохтааҕый диэн темаҕа эһиэхэ биһиги медикпыт мастер-класс көрдөрүөҕэ. Сөп ол кэнниттэн үс чаастан психологическое занятие мультимедийнай. Манна буоллаҕына биһиги күннээҕи көрөр киинэбитигэр, мультиктарбытыгар хайдах геройдар баалларый, уонна кинилэри сыһыаннарыгар именно бу оҕо оҕо психологическай өттүн психолог сүбэлэрин истэбит. Так, ити средатааҕы күммүт инник түмүктэнэр. Онтон четверга 16 чыһылаҕа эһигини эмиэ 11 чаастан утренний зарядка оҥорорго кэтэһэбит. Ол кэнниттэн 11 аҥаар чаастан эмиэ наһаа үчүгэй бырайыак кэтэһэр. Бу буоллаҕына хас билигин оҕолор үрдээҕин дьиэ кыылыгар дьиэ кыылын хайдах иитэргэ Манна сүбэни-аманы көрдөрүөҕэ, ханнык дьиэ кыылларын иитиэххэ сөбүй дьиэ условиятыгар диэҥҥэ Харлампьева Саргылана Семеновна эһиэхэ семейнай бырайыагын көрдөрүөҕэ уонна эмиэ манна бары тэҥҥэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Сөп. Ол кэнниттэн. Кыргыттарга эмтээх үүнээйилэри, манна эмиэ ийэлэри, эдьиийдэри, эбээлэри барыгытын ыҥырабыт. Бу эмиэ улуснай бырайыак буолар. Эмтээх үүнээйилэри хайдах билигин хомуйабытый, хайдах эмтээх үүнээйилэри туһаныахха сөбүй, хайдах бэйэбитигэр атын бэйэбит бу тулалыыр айылҕабытыттан, бэйэбит же олбуорбут, күрүөбүт иһититтэн иһиттэн ханнык үүнээйилэри көрүөхпүтүн сөбүй, ханнык үүнээйилэр эмтээх үүнээйилэр диэн буолалларый диэҥҥэ бу манна икки чаастаах проекпыт бастакы чааһын икки чаастан эһиэхэ ыытыаҕа Павлова Маргарита Егоровна Таат Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Сөп онтон уолаттарга мастер-класс ыытыллар. Бу манна буоллаҕына чайник поставкатын хайдах оҥорорго диэн Варфоломеев Афанасий Афанасьевич диэн бу эрэл, эрэл центр воспитателя. Пятницаҕа 17 чыһылаҕа эмиэ 11 чаастан эһигини кэтэһэр зарядка, сарсыардааҥҥы зарядка, ол кэнниттэн 11 аҥаар чаастан кыргыттарга кулинарные рецепты дьэ наһаа үчүгэй мастер-класс курс быһыытынан ыытыллар пирог цветочный диэни хайдах оҥорорго ону баһаалыста бу мастер-класстарга биһиги эһиэхэ ыытан иһиэхпит иннинээҕи күҥҥэ туох-туох ирдэнэрин онуттан туох кыалларынан баар оҥоруохтаахпыт. Сөп уолаттарга буоллаҕына военнай-патриотическай занятиебыт иккис чааһа салҕанар. Ол кэнниттэн икки чаастан эһигини барыгытын күүтэбит арт-терапия диэн манна психологическай занятие. Үрдээх үчүгэй бу улаатан эрэр оҕолорго уонна бу төрөппүттэргэ даҕаны үрдээх туһалаах занятие. Сөп. Онтон уон ахсыс чыһылааҕа субуотаҕа кэллибит. Манна эмиэ 11 чаастан эһигини кэтэһэр утренний зарядка. Ол кэнниттэн 11 аҥаар чаастан Делаем пончик классический диэн кыргыттарга курс кулинарный буолар. Онтон уолаттарга дьэ бу хатыҥ сэбирдэҕиттэн хайдах баанна туохха баняҕа туттар веник оҥорорго мастер-класс ыытыаҕа Варфоломеев Афанасий Афанасьевич. Онтон икки чаастан эһигини кэтэһэр эмиэ онлайн-экскурсия «Исторический парк. Россия. Моя история» диэн. Инник нэдиэлэтээҕи былааммыт бу нэдиэлэтээҕибыт инник буолар. Онтон баскыһыанньаҕа өрөбүл күн. Бу өрөбүл күҥҥэ хас биирдии дьиэ кэргэн бииргэ оҕолорун кытары тэҥҥэ алтыһан, бэйэтин традициятынан тугу бэйэтэ эмиэ үлэлэһиэхтээх диэн, оттон сынньалаҥы туһалаахтык атаарарга диэн үлэлэһэбитсэр. Оннотон санатабын, убаастабыллаах төрөппүттэр уонна оҕолор бу сменабыт биһиэнэ практическай туһаннаах буолар, ол эбэтэр хас биирдии мастер-класска, занятиеҕа үөрэммиккитин эһиги бэйэҕитигэр иҥэринэн, ол эбэтэр бары сатаан туттан, тэҥҥэ үлэлэһэн Бу мастер-класспыт эмиэ мастер-класстары биһиэхэ баспытааталларгытыгар, үөрэтэр ити педагогтаргытыгар обратно түһэрэҥҥит, хаарыскаҕа түһэрэҥҥит, ким видеоҕа устан, или буоллаҕына үчүгэй баатык ким эрэ наһаа үчүгдүк отзыв курдук суруйан ыытаргытыгар диэн санатабыт. Сөп уонатын сайыммытын үчүгэй баатык атаарыаххайын. Бу нэдиэлэтээҕи былааны инник билиһиннэрдибит. Аныгыскы нэдиэлэтээҕи былааммытын өссө төгүл эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Барыгытыгар сайыҥҥытын туһалаахтык атаараргытыгар Эһиэхэ анаан психологическай трениннэри ыытыахтара. Биһиги опыттаах үлэһиттэрбит, психологтарбыт Антоева Валентина Степановна уонна Протопопова Октябрина Серафимовна. Биһиги күүстээх аҥардарбытыгар, уолаттарбытыгар дьарыктары ыытыахтара. Биһиги тэрилтэбит социальнай педагога Окоемов Айсен Владимирович. Биһиги сүрдээх үчүгэй киэн туттар биир баспытааталлаахпыт. Ол кини аата Варфоломеев Афанасий Афанасьевич. Уонна эһиэхэ сүрдээх үчүгэй сюрприз, эһигини кытта байыаннай дьарыктары дьарыктаныаҕа Казачий хуторское общество атамана Рахлеев Иван Федотович. Сахабыт сирин эмтээх үүнээйилэрин кытта билсиэхпит, ону эһигини бу үүнээйилэри кытта хайдах хомуйарга уонна туһанарга сүбэлэри биэриэҕэ Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын учуутала. Павлова Маргарита Егоровна. Өскөтүн эһиги төрөөбүт дойдугут туһунан элбэҕи билиэххитин баҕарар буоллаххытына, Сахабыт сирин, Россия уонна аан дойду дьикти көстүүлэрин көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, эһигини онлайн-экскурсияҕа сирдиэҕэ Сатабыл оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэһитэ Аргунова Актислава Владиславовна. Күндү оҕолор уонна төрөппүттэр, эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй араас интэриэһинэй мастер-класстары ыытыахтара биһиги үлэһиттэрбит. Савина Мария Егоровна, Харлампьева Саргылана Семеновна, Неустроева Наталья Иннокентьевна, Уонна биһиги студент-практиканткабыт Шукина Саргылана Ивановна. Убастабыллаах төрөппүттэр, биһиги бары ис сүрэхпититтэн баҕарабыт дьиэ кэргэммит, оҕолорбут чөл куттаах доруобай сылдьыахтарын. Ол инниттэн биһиги эһиэхэ анаан медик сүбэлэрин, бу билигин тыҥаан турар ковид ыарыыттан хайдах харыстаныахха сөбүй уонна профилактическай мероприятиеларга эһигини үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Итиннэ дьарыктары ыытыаҕа биһиги медикпит Харитонова Надежда Герасимовна. Күндү оҕолор, убаастабыллаах төрөппүттэр, биһигини кытта сайыны туһалаахтык атаараргытыгар элбэх үүнүүлээх өлгөм сайын буоллун уонна барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын! Вот и закончилась школьная пора.